Ntawm no yog kuv tso tshuaj anise hyssop, lub npe Meskas hu ua anise hyssop, tab sis lub npe Hmoob hu ua zaub tsis suav ntoo no na. Es nws zoo rau qab noj hab nws tsis tsw qab, kom zoo tshuaj hab, es zoo tshuaj txhawm chim, zoo tshuaj lub plab ntsuj ntsuj, plab tsaus tsaus tej hov, hab zoo moog ua kom yus tej quav ntswg huv yus tej hlaab sab hlaab ntsws txhob muaj muaj, txhob txhawm txhawm chim no na. Es hab zoo dlaws kev nyuaj sab kev ntxhuv sab tej hab no es peb xaav paub ntau tshaaj hab xaav siv no tes peb moog ntshav huv lub Google es peb moog research es peb xaav le muaj sab siv siv na, coj cov nplooj moog tshaub los yog muab ua tiv haus xwb na. Es cov nplooj hab cov paaj, cov kaav tej hab. Es kuv qha txug tsob tshuaj no, nws zoo li ntawm no kuv muab share rua hmoov rua peb tau saib hab tau kawm hab share lub npe rua peb, peb xaav le paub siv, peb mus tshawb fawb peb xaav paub siv na. Es kuv muab qha li no rua peb os. Es thaum tawg paaj lawm tes zoo li no na, es koj mus tshawb no tes yog tsob zoo li no xaav yog, ho yog tsis zoo li no no tes tsis yog na. Nws muaj lwm lub npe hab tab sis lwm lub npe ntev ntev kuv tsis has, kuv tsuas has lub npe anise hyssop no xwb na. Tawg paaj lawm tes zoo li no. Thaum tsis tau tawg paaj kawg li no tes nws zoo no, tes pib tawg paaj zoo no na. Es kuv tog ca nws tawg paaj es kuv mam li thaij, xaav le paub tseeb na. Es kuv xaav tog txug tav no kuv tsis tau thaij rua peb saib, kuv muab thaij li no xwb os. Es ua tsaug na.